Kuruga omu kahuumuro kandi munywani wangye otwine kwonka bambera niinyenda ngu tugumizemu n'omukaikuru ogu agire ebindi ebi yatugambira tukweyongyererayo hamwe naiwe aha puroguraamu. Ku yaabahikize aha, akabareeta baine emyezi mushanju, yaabasya. Yangira ati, Maama niinyenda kukutsigira aba baana. Okubaasa kubareeta akaba yaamanyire imwe abu nimutuura. Kandi akaba ataizireyo kunuuya turi kunuuya. Angira ati, Maama niinyenda kukutsigira abaana. Nti hoona mwana we abaana ka ni bato munonga. Ati, Maama tinkuza kumara na biro bishatu ati ninza kuba naakusindikiire obuyambi. Nangwa ishe ogwo agira ati, ati manya hati nka waabanga, ati naagira ati ee itwe itwe akatwanga naakunda buriya, ati mbwenu yakiire abaana, obu yaakugira ngu naaza kukusindikira obuyambi naija kubukusindikira, abaana mbaakiira, mbwenu kwiha obwe ndyamureebire ku yaagyenzire. Kwiha okwa mushanju omwaka ogwahweire? Ee, takagarukaga. Hati naaguma n'abaana mbwenu barwara ntwara aha irwariro bashusha nk'abaatuuza hati ahu ogu ondiijo yaareeteire oweeye hati akigira ati aguma naabasindikira amate naasindikira sente z'amate. Oha nyinabo ninga orya muhara we ondiijo ogwo omwana ogu? Ogwo ondiijo. Agira maama reka tubaheereze amate ati mbwenu hati turakora ki? Hati mbwenu ahu arwariire amate gaabura. Sente na n'ezimbiire na n'agimbiire niihayo na hati nibazimbanja mbwenu hati nikwo kubirugaho mbwenu hati bugariziizeyo kimwe. Abaana bombi nibaba abaana abarongo b'ogwo omwishiki baine emyaka engahi? Ni gumwe. Baine omwaka gumwe. Ahabw'enki yaabatsigireho? Ngu aha murimo ngu tibakumwikiriza ngu nibagira ngu we naarya omushaara gwabo. Ngu ku arikuza kurera abaana abure eki yaakora. We shi akaba atashweirwe abo abaana tibaine ishebo? Tindikukimanya ekyo ahabw'okuba n'enamba ei yantsigiire ei arikugira ngu n'eya ishebo niimuteerera buri kaanya tinkureeba zaakutsindika n'obu yaakuba ogu nawe enamba nkagimuheereza. Kwonka we akakugambira ngu abaana n'abe? Nyowe akangira ati abaana nimbamanya kwonka tindikureeba na n'ekyakunyamba. Nk'okuteerera nyinabo. Nyinabo nk'okumuteerera, waamuteerera omurundi gw'okubanza yaagyakiira ogwakabiri naagisharaho. Agamba ki? Naakubeihabeiha akugira ati ninza kwija. Hariho n'obu agambira barumuna ati hati eriizooba ati mutaza aha ishomero, ati muntegyereze ati mwije munyakiire. Abaana bakashutama ryarugaho ryabarengyeraho na hati takaijaga. Ku baamuteereire ekiro ekindi ati nyowe bakanyima ekibari. Hati mbwenu oine abandi abaana abu orikutuura nabo okwo Kampala? Oine abaana bangahi? Hariyo bashatu. Twenda ngu akazaara emirongo ababara ngu abaana emirundi. Noomanyisa we ogwo ogu muhara wangye? Hapaana, abakuru bakabatwara bari owa ishenkuru Kibaare. Hati shi mbwenu nabo bakaba bari abata bakaba batari b'omushaija omwe? Tindikumanya ekyo mbwenu tinkakimanya. Kibaare shi ari oha? Niiwe ogu omushaija ou orikuteerera ahu ari? Aha kwonka nyowe akangira ngu abaana bakatwarwa ngu akabatwarira ishenkuru ngu ari Kibaare mbwenu nikimanyisa aba ishe waabo atuura ishe waabo ariyo nyowe tinkumanya. Akaba atashweirwe? Tinkumanya. Ningamba iwe toine omushaija weena ou orikumanya ou arakureeteire? Obu obwire bwona aga ameezi goona kwiha omu kwamushanju kuhitsya obwire obu mubaasize muta kureeberera obwana buto nk'obu? N'ishenkuru niwe akutayo niwe ahabw'okugira ngu nyowe tinkiine h'okutsiga hati nyowe ninguma nabwo aha reero hati ishenkuru waabwo niwe akupakasa obumwe ateera kamba obumwe obu emere yaaba etarimu agyenda aza kushaka nk'emere. Mureeta murya. Nikwo turiho tutyo. Omunju nimuhikamu muta? Nituzamu. Tihaine obundi burimo obu orikubaasa kwekorera kutahiza nka sente kureeba ngu wareeberera abaana abo? Nyowe ninduka hati nanye ku nkukyeza tukiguza tufuna sente. Kuruka ki? Ebyibo. Obusente obwo obukoramu ki waaheza kubutunga? Naaheza kubwihamu haaba hatariho nk'obuhunga bwabo bw'okunywa naanye aho nimbugura nainga haaba hatariho nka saabuuni obwana bukiri buto nibuba nibwenda saabuuni nibwenda amashuta naanye mbigura. Mbwenu shi hati ogu muhara we akampa ogu ondiijo nyina w'ako akaana akandi akaana akamwe akariho, we takugamba na mukuru we, takumuhika kugira ngu we ari okwo? Yangira ngu na hati yaamute nyowe omwebazo yangize ngu amuteereire esimu yanga kugyakiira. Takumanya ahakutuura ngu mwamuronda mwamubuuza ninga abaana mwabamutwarira. Nyowe we takuhamanya kureka orikuhamanya n'omurumuna kandi nabwo tinkumanya oba ku bareebire turi aha makuru turi nkahi n'esimu nabo baziihireho hati zoona tiziriho. Oburemeezi obu otushangire omu kureeberera obwana nk'obu naiwe wenka otaine buyambi oburi aho obw'amaani ni nka buha? Oburemeezi n'obw'amaani ahabw'okuba sente niziba zitakureebeka, obumwe hariho n'emere oku erikwenda kubura, saabuni neyendwa, ekijwaro nikyenda buri kimwe mbwenu. Akabatsigira emyenda? Hapana, akabareeta buri omwe ogu yaabaire ajwaire nigwo ogu yaamutsigiire nagwe. Iwe noteekateeka ngu ahabw'enki yaaba akunagiire akagyenda akabura kugaruka? Tindikumanya. Kwiha obwo takakuteereraga takaijaga tihaine n'eki arakutwekiire? Shana akatwekaho emitwaro mushanju ahabw'okuba nabwe munyaanya akamuteerera yaamugira ati ati hoona akawabonabonesa maama. Ati maama omwana arwaire hati yaamutwara omu irwariro ati hati we noogira ngu naaza kubaho ata hati yaija yaatwekaho esente akazitweka omurundi gumwe nigwo ogwe. Ahandi yaabirugamu. Mbwenu shi hati obwana bwe bukaba bwacuukire akaba yaabucuukize nainga niiwe wabucuukize? Akabwihaho eizooba ryaza kugyenda. Yaakwata omuhanda yaagyenda. Na hati timukamureebaga tokagambaga nawe aha simu? Aha simu obumwe noogiteerera abaho obumwe yaayanga agishara obumwe aba agishariireho na kimwe etariho. Mbwenu shi hati iwe na n'ogwo mushaija muribo atari ishenkuru bo wenyini toinemu nk'obuzibu obu orikushangamu? We naabatwara nk'abeeye. Mbwenu shi hati abaana abantu abakushanga nibarekaho abaana baabo, abaana bakaza omu kubonabona nk'abaana oku bari hati kandi obwo nyina ari okwo nobahabura ki? Mbwenu bo mbwenu abo abantu baine nk'ebizibu ebi bariho kwonka kandi omukazi tikwo areka atyo abaana beeye. Ahabw'okuba tinkuhamya amazima nk'omukazi noobaasa kureka abaana baawe muri ab'omwaka gumwe okabareka okwo enyima bakubonabona bari nka hati oku bari. Tinkumanya abantu nibahabura ki. Abantu mbwenu bagire oku bakyeyiha aha mutima bamanye ngu omwana niwe kintu mbwenu niwe omwana ari nk'ekitiinisa kandi akira buri omwe kumukunda. Mbwenu hati tinkumanya hati oburemeezi ninga obuyambi obu wakubaire nooyenda ngu maybe otungye ninka buha? Obuyambi mbwenu nyowe obu nkwenda ninkokureeberera otu twana tukarugamu. Ahabw'okuba hati tinkiine ky'okwegasa, n'okupakasa tinkupakasa, n'okwimuka aho haaba hariho naaba mbafuniireho eky'okunywa nk'akashera nainga nkaki, n'okwimuka nkakashigisha nkasitama aho aha muryango mpaka omu mwazyo kuza kusimbura ekigyere kukiihaho biri abaana baaruga aha ishomero. Ahabw'enki otakurugaho nibarira? Ni buto. Okay. Ningira tukwendera naiwe kugamba naiwe okagamba oku otwiniire oku oine kugambira abakutureeba ningaga tukwendera naiwe. Orikuhendera nanye. Hati naaba nimbashaba nk'oku mwagira ngu mbwenu imwe muri abayambi, mugyezeho banyambe nangwa nkareebera otuntu twangye turugamu nainga nanye mbaho. Ahabw'okuba nka hati twakura, nanye nimbona oku naruga aha ka. Hati obu mbaire ninduga aha ka nkishohora na ishenkurubo yaashohora, hati twena oreeba twateerana twabaho kwonka hati okubaho tikuriho ahabw'okuba omuntu omwe torikubaasa kukorera eka okagikomora. Kare twebare kuba naitwe ningira nooza kutunga obuyambi abaana bakure gye naiwe wenka obaase kubakuza gye. Mwebare bantu mwe naimwe mwebare munonga. Ya beitu iwe ekitwine mutaahi wangye kandi oshushe ngu erizooba ndi omuka erimu obwana bubiri ekigamba ngu nyinabo akabarekyera eka egi yagyenda yagaruka Kampala kwiha okwamushanju takagarukaga mbwenu eka egi mazima nk'oku orikugireeba abaana bo bonka tibaine ah'okuraara tibaine ky'okurya nk'oku muriyo nimureeba obushushani burikurabamu. Mutaahi wangye waaba ori okwo oine obuyambi bwona noobaasa kuteera enamba egyo eri aha sikirini yaawe Oreebe nk'oku wakubaasa kuyamba eka egi, waine ekyokurya, waine akafaratsi k'abaana kubyamira, waine buri kimwe kyona mazima eka egi neeza kukishemererwa. Ka tuhumure.